Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта консультаци пункчӗ уҫӑлнӑ. Унта пенсиччен икӗ ҫул е сахалрах юлнӑ ҫынсене вырнаҫма пулӑшаҫҫӗ. Калерия Яруллина тӗп хулари пӗр предприятире 35 ҫул секретарьте тӑрӑшнӑ. Пенси ҫулӗ ҫывхарсан ӑна ӗҫрен кӑларнӑ. Ҫулталӑка яхӑн тӗрлӗ компание вырнаҫма хӑтланнӑ хыҫҫӑн хӗрарӑм халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килнӗ. Штата кӗскетнипе ӗҫрен кӑларса ячӗҫ. Халь вот центр занятостинче шырап. Ӗҫе йышӑнмаҫҫӗ ниҫта Возраст уже илесшӗн мар. Ӗҫлемесӗр пурӑнма йывӑр. Николай Григорьев 42 ҫул трактор заводӗнче вӑй хунӑ. Пенси ҫулӗ ҫывхарнӑ май унӑн та ӗҫрен кайма тивнӗ. Центрта ӑна часах пулӑшнӑ. Ӑна ӗҫ тупса пачӗҫ кунта. Отдел информатизации статистики ведущий инспектор. Паян халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пенси ҫулӗ ҫывхаракан икҫӗре яхӑн ҫын шутланса тӑрать. Канӑва тухиччен вӗсен икӗ ҫул юлнӑ. Базӑра ҫичӗ пине яхӑн ваканси. Центра пынӑ 320 ҫынран 70 проценчӗ паян ӗҫе вырнаҫнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӗ санитар, повар, ҫӗвӗҫ. Мӗнпур ваканси тата пӗр-пӗр специальноҫе алла илес пирки консультанци пунктӗнче тата 58 19 06 хӗрӳ лини телефонӗпе ыйтса пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Мария Никифорова, Михаил Солин.